аҩнымаҭәахь инҭрыжьуа, ақалақьны иԥхьаӡоуп, араҟа иҭрыжьуа аҩнымаҭәа Ҭырқәтәыла зегьы иреиӷьу аҩнымаҭәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Араҟа аԥсуаа рацәаҩуп, 25, 30-ҩык рҟынӡа аҩнымаҭәа ҟазҵо, азауадқәа змоу аԥсуаа ыҟоуп. Онур Ҟарачы Ҵабалынтәи ихҵәаз дырхылҵышьҭроуп. Иара Инегиоль каԥы дәқьан захьӡу афирма имоуп. Уаҟа асасааирҭақәа, авиллақәа, акрыфарҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, аҩнқәа рзы ашәқәа ҟарҵоит. Иара убас аҩнымаҭәа. Дара рхатәы архитектор дрымоуп. Уи иаҿазҵо ирҭаху адизаинқәа анҭихлак, иақәыршәаны ашәқәа ҭрыжьуеит. Рфирма уахьыныҩнало, урҭ ашәқәа рҿырԥштәқәа зегьы улаԥш иҵашәоит. Ас иҳардыруаанӡа ԥхьа ашәқәа иҟаҳҵон. Уи нахыс аус иҳардыруеит. Ари ҳара инарылаҟәуа иҳәаны изҭаху рзы ҳәа иҟаҳҵон. Ус ҳалаган, уажәы ҳашьа еиԥш ҳаҟалахьеит иахьа абранӡа. Иааҵаны ирҭиӡом, изҭаху изы иҟарҵон. Отель, мотельқәа рахь иҟарҵон. Ани иаҳбазқәа амца ҳаибылӡом. Аҩны иамаҭәахәқәа ирҭахқәа, ишырҭаху иаарышьҭуа, уи ауп иҟарҵо. Дара рхала акы ҟарҵаӡом, даҽак. Иаргьы амимарқәа имоуп, иаргьы иҟаиҵоит, иааиуагьы, нас иааиуагьы амимар изымдыруа, амимар даҟамзар, ара аус зқәу зегьы ирыздырӡом иамаҭәахәқәа. Уи амимар иреиҳәоит ара, абас, абас ашәҵа ирҭаху абриоуп, ашәарҭақәа рдынақәа ирҭаху абриоуп, абас иҟашәҵа иреиҳәоит. Уи ара аус зуақәагьы ирҭахқәа иҟарҵон, ишырҭаху. Амаҭфак зы абриоуп, абарҭ раҳа ирҿианы аҩнқәа аҵақәа роуп изҭахқәа, урҭ рзоуп изаҟарҵо. Ресторанқәагьы урҭ дара ирҭаху, ишырҭаху ҟалон, иҳарҳәон, ҳара урҭ рзы дара ишырҭаху иҟаҳҵон. Авиллақәа изҭахугьы ауп, аха ара ирҿианы отельқәа раан ашәқәа роуп раҳа ирҿианы ицо, ашәқәа роуп иҟаҳҵо. Аԥсны изныҩны иҳашьҭхьеит, ҳаибабоит, ҳаибадыруеит, акәыба прожь аҟны ҳаицәажәахьеит, ҳаибабоит, иани ирҭаху акы ааӡаны иҳашьҭуеит, иҟаҳҵоит. Уантә иани избазқәагьы ауп, изҭахқәагьы ирзаҳашьҭуеит арантәи. Инегиоль, Быгаа, Ҟарачаа, Кациаа, Агәмаа еилахәны автобусқәа раанҿасырҭаҿы афирмақәа рымоуп. Дара еилахәу зегьы Ҵабалаа роуп. Раанҿасырҭа аҟынтәи имҩақәырҵоит афирма дуқәа. Автобусқәа ааҭгылоит раанҿасырҭаҿы. Дара рҿы абилеҭқәа аазхәаз урҭ ирықәтәоит. Саҳәшьа аԥсшьала хәыҷык издыруеит. Инегиоль автобус аанҿасырҭаҿы ҳара Инегиоль Сҭампыли, Измири Инегиоли, Ескишьеҳири Бурсеи Инегиоли рыбжьара автобусқәа ҳзыбжьоуп. Афирмақәа хаз-хазы иҟоуп, ҳара ҳфирма иатәу автобусқәа ара ҳара ҳархылаԥшуеит. Ҳфирма Инегиоль Сиаҳаҭ ахьӡуп. Инегиоль Сиаҳаҭ афирма арантәи ҳара имҩақәаҳҵоит. Уажәы ҳара автобусқәа 10 ҳамоуп. Ари автобус аанҿасырҭаҿы уи афирма амаҵ азызуа еиҿкааны измоу ҳара ҳауп. Аҳаирпланқәа рзы абилеҭ ирҭагьы ҳамоуп араҟа. Ҭырқәтәыла аекономика уажәы маҷк ипроблемоуп, аха ҳара акыр шықәса раахыс ишьақәҳаргылахьоу асистема ҳақәныҟәоит. Ҳабацәагьы арҭ аусқәа ҟарҵон, убри аҟнытә ҳманшәаланы аус ҳуеит, урҭ ауасхыр ҳзышьҭарҵахьан. Ара уажәшьҭа ауааи ҳареи ибзианы ҳаибадыруеит, уи ҳахәеит. Сара Аԥсны снеихьеит, аха сналс-аалсны ишысҭаху исзымбаӡеит. Ари ҳара ҳазҿу аус уа иҟауҵар иауа-иамуа сыздырӡом, аха ишеилыскааз ала, ас еиԥш аус уа аҟаҵара уадаҩуп, уи здыруеит. Ауаа маҷуп, ас афирма дуқәа аус дырура амуазар ҟалап. Сара схатә ҩызагьы дҳақьымуп. Ари Инегиол ақалақь аҟны аҭырқә идгьылантәи зехьынџьарантәи ицо иаауа автобусқәа. Инегиоль ақалақь аҟны аҭырқәа идгьыл аҿы зехьынџьара ицо-иаауа автобусқәа ара иаангылоит. Ари автобус аанҿасырҭаҿы Ҵабалаа ирацәаҩны аофисқәа рымоуп. Афирмақәа хаз-хазы иҟоуп, аха урҭ зегьы аԥсуаа рнапаҿы иҟоуп. Уажәы абра автобус Памуккале иатәу ааит. Арантәи уи иақәтәоу ҳара аԥсуаа ҳтәқәа рҿы абилеҭқәа аархәоит. Памуккале афирма Қаҩаа иртәуп. Ара аԥсуаа зегьы автобусқәа рымаӡам. Иаҭахӡам автобусқәа. Ари Инегиоль иҟоу автобусқәа зегь ҳара ҳтәқәа рнапаҿы иҟоуп. Иахьцозаалак ара, Инегиоль, ҳара ҳаҷкәынцәа рҿы иааиуеит. Сара саныхәыҷыз аахыс ара аԥсуаа аҭыԥқәа рымоуп. Ҳаиҳабацәа аџьабаа ду рбеит абарҭ аҭыԥқәа рзыҳәан. Ҳара ҳхәыҷын, аха исгәалашәоит аисрақәа, аимакқәа ыҟан. Ус зехьынџьара иҟалоит, даара аџьабаа адырбалеит, аха аҭыԥқәа ргеит. Уажәы рыхшара аус руеит, дара рнапаҿы иҟоуп зегьы. Раԥхьа иалагаз ҟарачаа роуп, Урҭ рдунеи рыԥсахит. Ишысҳәаз еиԥш, рыхшара рахь ииасит. Анаҩс иҵегьы ирацәаҩны ҵабалаа ара афирмақәа рымоуп. Инегиоль авокзал аҟынтә ицо автобусқәа рфирмақәа реиҳарак зегьы аԥсуаа рнапаҿы иҟоуп уҳәар алшоит. Қьамил Коч, Инегиоль Сиаҳаҭ, Памуккале, Ефе Тур уҳәа афирма дуқәа рымоуп. Урҭ еиуеиԥшым ақалақьқәа рахь ицоит. Инегиоль Сиаҳаҭ ара Акарач Иула, Онур ихьӡуп аиҳабы, урҭ иахәоуп. Ари авокзал зегьы ҳара аԥсуаа иаҳтәуп ҳҳәар ҟалоит. Ақалақьқәа зегь рахь ицо автобусқәа ара иааиуеит. Иаҳҳәап, Сҭампыл ицозар, ҳара ҳвокзал аҿы ианааилак иаангылоит. Шьоук ҭыҵуеит, шьоук ҭалоит. Иҭало ауаа ҳара ҳҿы абилеҭқәа аархәоит. Автобусқәа фирмақәа рыла ишаны иҟоуп. Урҭ афирмақәа зтәу аԥшәмацәа даҽа шьоукуп. Ҳара урҭ афирмақәа ара ҳархылаԥшуеит. Ҳхатәы билеҭҭирҭақәа ҳамоуп. Ҭырқәтәыла зехьынџьара ицоит урҭ афирмақәа. Иаҳҳәап, Инегиоль Сиаҳаҭ Ҟарачаа иртәуп, Қьамил Коч уи Хьециаа ахылаԥшуеит. Памуккале зтәу дқаҩбоуп. Сара сзыхылаԥшуа Инегиоль Сиаҳаҭ ауп. Ҳара Инегиоли Сҭампыли ирыбжьоу автобусқәа мацара роуп иҳамоу. Анкара ицо ыҟоуп, Анталиа ицо ыҟоуп, аха ҳара Сҭампыл Инегиоль мацара ауп иҳамоу. Ара иааиуа ицо автобусқәа ақалақьқәа рыбжьара ибжьоу роуп. Ари авокзал аҿы иааиуа афирмақәа зегьы аԥсуаа рнапаҿы иҟоуп. Нас иаҳҳәаз афирмақәа Қьамил Коч, Памуккале реиԥш иҟақәоу урҭ афирмақәа рыхьӡқәа рымоуп. Убас еиԥш иҟоу афирмақәа абилеҭқәа ҳара ҳҿы иаархәартә иахьыҟоу зыбзоуроу ҳаиҳабацәа роуп. Аԥсуаа ас еиԥш иҟоу аусқәа бзиа ирбоит. Ҳаиҳабацәа иаҳзынрыжьит арҭ аҭыԥқәа, афирмақәа хәба рҟынӡа ҳара иаҳтәуп, урҭ афирма дуқәа роуп. Ҳара, сашьеи сареи Аԥснытәи аҭыԥҳацәа рыла аҭаацәара аԥаҳҵеит. Саҭамыз иахьысҳәо, аха сара уажәааигәоуп саныҩнрахаз. Аҭацацәа уаантәи арахь иааҳгоит, аха Аԥсны ҳара ҳгәы иҭоуп. Ҳабдуцәа уахьынтә иааит, бзиа иаҳбоит, ҳцоит, ҳаауеит. Уахь шәзымнеиуеи шәҳәозар, уск унапы алакызар ами, ара ҳхатә усқәа ҳамоуп. Аԥсны аус аҟаҵара мариаӡам. Ара аекономика даҽакала иҟоуп, ауаа рацәоуп, аха ҳхы-ҳгәы зегьы уа иҟоуп. Сара Аԥсны ирацәаны сцоит, саауеит, аԥсуарагьы бзиа иҳамбои? Аԥсшәа зҳәо ара имаҷҩны ҳаҟоуп, избан акәзар аԥсуа школ ыҟаӡам. Сара ақыҭаҿы исызҳаит, убри азын сабду, санду, сан, саб аԥсышәала исацәажәон. Убри аҟнытә абас издыруеит, уиаҟара ибзиангьы сызцәажәаӡом, аха аԥсышәала ицәажәо аӡәы уааигәара дыҟазар уҭахуп. Ус аразҟы ҳаман, уаантәи аҭыԥҳацәа ааҳгеит. Сызланагалақәаз цымцбақәоуп, гәдоуҭатәқәоуп, сашьа иԥшәма Тҟәарчиаԥҳауп. Аԥсны ҳгәы иҭоуп, ҳхы иҭоуп. Ианаҳҭаху ҳцоит, ҳаауеит. Ацара-аара цәгьаӡам, аҳаирпланқәа есыуаха иԥыруеит, убри азы ианаҳҭаху ҳцаны ҳаауеит. Артан ихьӡуп, дахәоуп. Ара иареи сареи аус еицаҳуеит. Инегиоль Сҭампыл ицо автобусқәа ҳархылаԥшуеит ишаҳҳәаз еиԥш. Саншьа иԥа иоуп, аус еицаҳтәуп. Ҽынла сара сыҟазар, уахынла иара дыҟоуп. Убас ҳҽаҳаԥсахуеит. Абра Сҭампыл ицо-иаауа абилеҭқәа аархәоит. Автобусқәа абна иааиуеит, иақәтәаны ицоит. Ара аус ҳуеижьҭеи даара акрааҵуеит. Инегиольынтәи Сҭампыл ицо ҳара ҳҟынтәи ицоит. Ҳара ҳфирма аҟынтәи Сҭампыл мацара ауп автобусқәа ахьаҳашьҭуа. Ари ижәбо еиԥш иҟоу аҭыԥқәа зегьы ара аԥсуаа иртәуп. Афирмақәа ишаҳҳәаз еиԥш ирацәоуп, иаҳҳәап, Анкара, Анталиа ицогьы ҳахылаԥшуеит, аха ҳара ҳтәы Инегиоль Сҭампыл рыбжьара ибжьоуп. Ҳаиланы иаҳтәуп. Аусура мариоуп ҳазҳәаӡом, ауаа зегьы еиԥшӡам. Убри азы ҳахьеинаало ҟалоит, ҳахьымеинаалогь ҟалоит. Аха уи зехьынџьара иҟоуп, уажәшьҭа ҳашьцылеит. Сҭампыл ақалақь дууми, уахь зегь цоит, иаауеит. Ара Инегиоль инхо зегьы дареи ҳареи ҳаибадыруеит уажәшьҭа. Ҵабалаа рқыҭа Мезиҭ иалҵыз аԥсуаа Инегиоль ақалақь аҿы зхатә усқәа змоу рацәаҩуп. Урҭ дыруаӡәкуп Ҭарык Агәмаа. Хҩык аԥсуаа еилахәны Натура Гарден захьӡу азауад ду рымоуп. Уа иҭрыжьуа, ахьырҭиуа адәқьан хазы ирымоуп. Азауад Натура Гарден аҿы аус шыруа ҭаҳхыртә аҭагылазаашьа ҳмоуит, аха уа иҭрыжьуа аҩнымаҭәа ахьырҭиуа адәқьан ҭаҳхит. Азауад аҿы еиҳарак иҭрыжьуа абаҳчаҿы идыргыло роуп, аха аҩны аҩныҵҟатәи аҩнымаҭәа иҟарҵогьы ыҟоуп. Türkiye'de bahçe mobilyası konusunda kendimize güveniyoruz. Абаҳчаҿы идыргыло аҩнымаҭәа ауп еиҳарак иҟаҳҵо ҳара. Ҭырқәтәыла ари аус иаҿу ҳрыҵахаӡом. Ҳаус ахаҭабзиара ҳаракуп, уи ҳара иаҳтәуп ҳәа исҳәаӡом. Изго ргәаанагара ус ишыҟоу ҳдыруеит. Насгьы ари ҳхатә ус даара ҳаҵклаԥшны иҟаҳҵоит. Излаҳхуагьы ишыҟаҳҵогьы рхаҭабзиара ҳаракуп. Ҳазҿу асектор аҿы ҳфирма шыбзиоу еицгәарҭахьеит. Абра ижәбо зегь ҳара иҟаҳҵоит. Аметаллқәа алиумин ауп ҳхы иаҳархәо. Аӷәы излаҳхуа Африка изызҳауа гинкго билоба аҵла ауп. Ҳхы иаҳархәо аба хықәкқәа аӡы рылсӡом. Амра ибжьнахӡом, адәахьы ибзианы ианаалароуп. Ари адәқьан аҿы ҳара иаҳбо зегьы рзауад Натура Гарден аҿы иҭрыжьуеит. Son birkaç yıldır dış mekan mobilyalarına Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иԥаны иҟарҵо аҩнымаҭәа ҭҳажьуеит. Адунеи аҿы аҩнымаҭәа аҭыжьра асектор аҟны Италиатәи архитекторцәа раԥҵамҭақәа еиӷьны иԥхьаӡоуп. Ҳаргьы урҭ русумҭақәа рыла иҭҳажьуеит. Ахаҭабзиара аҳаракыра ҳашьҭоуп. Насгьы иҿыцу, еиуеиԥшым амодельқәа рҭыжьра хықәкыс иҳамоуп еснагь. Иҭҳажьуа ршәага-загақәа стандартуп, аха иаҿазҵо акрыфарҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, асасааирҭақәа ирҭаху ашәага-загақәа ирықәыршәангьы иҟаҳҵоит. Архитекторцәа рдизаинқәа ирықәҳаршәоит. Аҟәардәқәа, изықәиоу аррымӡқәа, шезлонгқәа, аксессуарқәа, аишәа маҷқәа, аҳарқьқәа, алампақәа рзы ишышу ахырԥақәа уҳәа ҭҳажьуеит. İstediği ölçülerde ürünler üretiyoruz. Ҭаарых Агәмаа изауад аҿы иҭрыжьуеит аишәақәа, аҟәардәқәа, амра аҽацәыхьчаразы аҳарқьқәа, изыниало арымӡқәа, шезлонг ҳәа изышьҭоу, аксессуарқәа, арԥшӡагақәа уҳәа. Адәқьан иҩнало иаразнак илаԥш иҵашәоит урҭ хаҭабзиарала ишаҳараку, ҟазарыла ишыҟаҵоу. Dış mekan mobilyasıyla alakalı. Еиҳарак иаҿазҵо Ҭырқәтәылаа роуп. Аха араб тәылақәа рҟынтәи ирацәаны иаҿарҵоит Дубаи, Саудиатәи Аравиа, Катар, Европа атәылақәа, Голландиа, Германиа, Бырзентәыла, Ливиа уҳәа адунеи аҳәынҭқаррақәа рахь иҳашьҭуеит. Урыстәылантәгьы апроектқәа ҳамоуп. Иара убас Чечентәыла, Даӷьысҭан. Зны Ҭырқәтәыла еиҳа ирацәаны иаҿарҵоит, даҽазны еиҳа адәахьынтәи ирацәаны иаархәоит, аамҭа-аамҭала аҽаԥсахуеит. Инегиольынтәи Аԥсны инхо Бганба Ателлеи Али Ашәбеи Аҟәа акаҳуажәырҭак азын аҩнымаҭәа ҳара ҳҟынтәи иргеит. Уи ада ус ирацәаны Аԥсны азын акгьы ҟаҳамҵаӡацт макьаназы. Иаҿазҵо дҟалар, хымԥада ирзыҟаҳҵоит. Ҳзауад аҿы 75-ҩык аус руеит, хҩык ҳаилахәуп. Доусы ҳусқәа шаны иҟоуп. Сара сус адизаини аҩнымаҭәа аҟаҵареи роуп. Егьырҭ слахәылацәа аӡәы афинанс дахылаԥшуеит, егьи аҳасаб еилыргара дахылаԥшуеит. Убас аус еицаҳуеит. Аус ҳнапы злаку дууп, уи аиҿкаара мариаӡам. Насгьы иахьа аҭагылазаашьа злаҟоу ала, аԥара аганахьалагьы уалда аусура мариаӡам, аха зхаҭабзиара ҳараку ҟаҵаны иҭужьыр, хымԥада уус маншәалахоит. Ауадаҩрақәа иҳамоугьы ҳазгәаҭаӡом, иҟаҳҵо ҳус анҳақәҿиалак. Ажьырныҳәа мзазы Сҭампыл афорум ыҟан. Уаҟа адунеи аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи архитекторцәа, аҩнымаҭәа ҭирҭа дәқьанқәа, аҩнымаҭәа ҭзыжьуа, асасааирҭақәа реиҳабацәа, аресторанқәа реиҳабацәа уҳәа ирацәаҩын иалахәыз. Ҳаргьы ҳалахәын. Уаҟа ҳара ҳнапы злаку аус аҿы иреиӷьу алырԥшаауан. Уи акраҵанакуан ҳара ҳзын. Ҭырқәтәыла аҩнымаҭәа ҭзыжьуа рзы акыр ихәарҭахеит уи. Ҳаргьы иаҳзеиӷьхеит. Ҳара аҩнымаҭәа злаҟаҳҵо аҵла жәлақәа зегьы Африка изызҳауа роуп, гинкго билоба, тик рыхьӡуп. Урҭ иеиԥшу ҵлақәоуп. Ҭырқәтәылантәи иаҿазҵо гинкго билоба аҵла иалху еиҳа еиӷьаршьоит. Анҭыҵынтәи иаҿазҵо тик аҵла иалху еиҳа иргәаԥхоит. Урҭ ҳара ҵланы акәӡам, қыдны иааҳхәоит. Нас ҳзауад аҿы аус рыдуланы абра ишыжәбо иҟаҳҵоит. Ҳус алҵшәагьы цәгьам ҳәа ҳгәы иаанагоит. İyi ürün yapınca ireko ağacı ahşaplarımız. Абри гинкго билоба аҵла иалхуп, агәҭа керамикоуп. Ҳара ҳзауад аҿы иҟаҳамҵо акерамика мацара ауп. Анышәаԥшь лых ааҳхәоит, иԥҟаны ҳаҩнымаҭәақәа ирҭаҳсоит, аишәақәа, аишәа хәыҷқәа зҳәаз еиԥш, иалаҟаҳҵоит. Ари ижәбо аметалл иалху зегьы алиуминиуп. Алиумини еиҳа анҵыра бзиа амоуп, насгьы иласуп, арыцқьарагьы мариоуп. Адәахьы ахархәаразы зегьы иреиӷьуп. Тик аҵла иалхуи иареи адәахьтәи аҩнымаҭәазы еинаалоит, иԥшӡахоит, ахаҭабзиарагьы аиуеит. Ҭаарых Агәмаа ихатә ҩыза Рмақ Ҟарачыԥҳагьы дара рзауад аҿы аус луеит. Лара иԥаны иҟарҵо аҩнымаҭәа зегьы лнапы иҵлыжьуеит уҳәар алшоит. Natura Garden Outdoor mobilya firması. Сара ҳфирмаҿы иҟаҳҵо аҩнымаҭәақәа рзы аԥара снапы алакуп. Иҟарҵарц ирҭаху аҩнымаҭәа амҿы иалхны ианеибырҭалак излахырҟьо иарҭо ҳԥоит. Излаҳхуа арахәыцқәа амреи ақәеи рԥырхагамхо иӷәӷәоуп. Ауаҩы данықәтәоу иманшәалахартә ҳацклаԥшны иҟаҳҵоит. Еиуеиԥшым аԥашьа формақәа рыла иаҳԥоит. Ари акацкура аилазаашьа еиԥшны иԥоуп. Абас аԥара 4-ҟа сааҭ уадхалоит. Ҵаҟатәигьы убас. Аха иуԥо аҩнымаҭәа зеиԥшроу еиԥш аамҭа аҽаԥсахуеит. Еиҳа идуу, хымԥада, аамҭагьы рацәаны иаҭахуп. Ҳара напыла мацара иаҳԥоит, ахыцқәа зларҭо маҭәахәыла, арахәыцқәа аҩнымаҭәа ианаҳҭалак ашьҭахь напыла мацара ауп аус шаҳуа. Сара схала сԥаӡом, иазыҟасҵаз аҳәсақәа 10-ҩык ыҟоуп, ҩыџьа-ҩыџьала аус ҳуеит. Избанзар арахәыцқәа ууп, иануԥо арахәыц алхрагьы аԥарагьы реилагӡара цәгьоуп. Убри аҟынтә аӡәы илԥоит, егьи арахәыц алхны илылҭоит. Ҩыџьа еицхыраауеит. Аӡәы ихала даҿызар акыр аамҭа дадхалоит. Аус ҳуеижьҭеи ԥыҭк ҵуеит азы уажәшьҭа аԥашьақәа, аилаҵашьақәа бзианы иаҳдыруеит, аха еснагь еиԥшны иаҳԥаӡом. Мышкы аҟәардәқәа ҳԥозар, адырҩаҽны аишәа хәыҷқәа, атәарҭақәа уҳәа даҽак ҳԥоит. Ҳԥашьа аформақәагьы ҳаԥсахуеит, иаҳԥарц иаҳҭаху арахәыц шаҟа ақәырҵтәу зегьы ирдыруеит уажәшьҭа. Еиҳа идуу акы анаҳԥо аамҭа рацәаны иагоит. 300 метра рҟынӡа аԥага арахәыц анықәҳарӡо ыҟоуп. Аха уажәшьҭа ҳус ахьаҳдыруа зынгьы ицәгьоу ҳәа акагьы ыҟаӡам. Амала ҳшьапы ҳахгыланы аус ҳуеит, убри маҷк уарааԥсоит. Аха уигьы есыҽны убас аус ҳуеит, уи азын аспорт иаҳзаҩызахеит. Насгьы иԥаны уаналгалак, алҵшәа анубалак, уааԥсарақәа зегьы ухашҭуеит. Ҳнапы ицҳажьуа аҩнымаҭәа згәаԥхо рацәаҩуп, уи ҳгәы ҟанаҵоит. Ҳаргьы ахаҭабзиара ҳацклаԥшны аус ҳуеит. Иазхәои иаҿазҵои ҳара еиҳа еиқәшәаны аҩнымаҭәақәа ҭҳажьуеит. İki kişi yapmak zorunda, daha doğrusu. Bir kişinin yapması çok uzun sürer. Bu yüzden 10 kadın yapıyorlar. Benim eğitim verdiğim 10 kadın yapıyorlar örgüleri. Ne, onlardan Инегьыл ирацәаҩуп аԥсуаа аҩнымаҭәа ҟазҵо, аха ҳара зҿы ҳнеиз Онур Ҟарачи Ҭаарықь Агәмааи иҭрыжьуа хаҭабзиарала акгьы ишаҵамхо ҳаблала иаҳбеит.